Oktuba 6 bat hpang 1 ya, langai hte langai myit tau ya hkat ai lam. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 1 kaw na 11 htum hkra. Dai re ai majaw, Hkristu hta e shadum jahprang na lam, tsawra ai myit hte shangwi shapyaw na lam, Wenyi a kanawn mazun ai lam hte, n gaw n wai nna matsan dum ai lam lama ma nga a yang gaw, nanhte myit hkrum, mang hkrum langai sha, tsawra ai myit langai sha, myit masin langai sha hte myit mang langai sha hkan nang nga myit dai hta, nye a kabu gara ai lam hpe shadik shatup nga mu. Ga law ga la ai, kaman lila grang ai hte hpa mung n galaw ai sha, myit nem nga let, langai hte langai tinang a hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu. Langai hte langai tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu nga mu ga. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Shi gaw Karai Kasang a ahpraw nsam hta pra nga timung, Karai Kasang hte maren rai nga na, shingjawng kashun ai hku n nawn ai sha, tinang dai shagawm kau nna, mayam a ahpraw nsam dagraw let, shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai. Shing rai, masha gawng shingyan lang let, shi hkum hpe shi shagrit kau nna, si ai du hkra madat mara nga ai. Kaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai. Dai re ai majaw, sumsing lamu lahta tang na, dinghta tsang na hte katsan ga na lahput yawng mayawng hte gaw, Yesu a mying nsang hte hput di nna, Yesu Hkristu gaw Madu rai nga ai, nga nna shinglet yawng mayawng hte gaw, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara kajai gumhkawng nga mu ga. Karai Kasang gaw shi hpe shagrau nna, amying shingteng yawng mayawng hta grau ai amying shingteng jaw da wu ai rai nga ai. United States hta battery mawdaw gau ai ni a matu, battery n-gun bai bang la lu na shara charging station galaw da ya ai. Rai tim, nkau battery mawdaw gau ai ni gaw, battery n-gun bai bang la ai shara hta grai na hkra nga let, masha wa a matu myit tau ya ai lam n nga ai hpe mu lu ai. Dai majaw, battery n-gun bai bang la ai shara hta, tinang a mawdaw battery n-gun tsa lam shadang 85 du ai rai yang, dai shara kaw n mai nga taw sai lam, rit kawp hpe tawn da ra mat ai. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2 daw kaji 3 kaw na 4 hta mung, anhte shada da tinggyeng myit n rawng ai sha, langai hte langai myit tau ya hkat na matu shadum da ai lam hpe mu lu ai. Ga law ga la ai tinang a hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu. Langai hte langai tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu nga mu ga. Hpilipi daw kaba 2 daw kaji 3 kaw na 4. Dai ni, anhte ni a sak hkrung hkawm sa ai lam hta mung, ga li ga law n nga ai sha, shada da myit nem nga let, langai hte langai myit tau ya hkat ra ai hpe dum ra nga ga ai. Dai ni, anhte myit mang yu ra na lam ni gaw, langai, masha wa a matu myit tau ya lu sai kun? Lahkawng, anhte shada da myit tau ya hkat lu na matu, gara hku shakut shaja ra nga ai kun? Tsawra ai wa e, masha wa hpe myit tau ya lu ai atsam jaw ya rit law. Amen.